Nek Nimege'nin rekortmeni, Fenerbahçe'nin genç yeteneği. Ve şimdi Ferdi Kadıoğlu, son yılların en gözde sol beklerinden biri. I came to Fenerbahçe 4 years ago. I came here as a little boy, 64 kilos, no beard. Now 4 years later, 9 kilos more muscle with a beard. Hollanda Arnhem'de Trabzon Arsinli Feyzullah Kadıoğlu ve Kanada asıllı Diane Matla'nın oğlu olarak dünyaya geldi. Evin bahçesinde top oynayarak büyüyen Ferdi Erenay, 7 yaşında AZ 2000 Akademisi'nde futbola başladı. Kısa sürede birçok takımda oynadı. Esa Rikersvoort, FC Os ve NEC altyapısına katıldı. O zamanlarda Hollanda'nın en potansiyelli hücumcularından biri olarak görülüyordu. İlk kez U16'da İtalya maçlarıyla Hollanda milli formasını sırtına geçirdi. Orta saha merkezde 8 numara olarak oynadı. De penalty, die schoot ik rechtsbovenin. En de tweede goal was een prachtige actie van Justin Kluivert. Toen ik kopte hem eigenlijk binnen met mijn neus. Dus die was iets minder mooi. Zag niemand? Nee, zag niemand. Gewoon juichen. Ja, zeker. 17 yaşında NEC'te A takıma yükseldi. 30 Ekim 2016, ligin 16. haftası. Günlerden pazar, Utrecht'te Galgenwaard deplasmanı. O gün 17 yaşındaki Ferdi'yi izlemek için annesi, babası, teyzesi, amcası, kuzenleri tribündeydi. İkinci yarının başında Reggio Fosse yerine oyuna giren Ferdi, 16 dakika sonra topu ağlara gönderip 17 yıl 23 günde NEC'in lig tarihindeki en genç oyuncusu rekorunu kırdı. Alman teknik adam Peter Hibala onu sezon boyunca rotasyonun bir parçası haline getirdi. 23-10 numarada 4'ü sağ, 3'ü sol kanatta toplam 30 maçta süre bulup 4 gol, 4 asist kaydetti. Ancak takım küme düştü. NEC'in düşüşü Ferdi'nin çıkışı olacaktı. Hollanda 2. Liginde yaşayan NEC'te takım bu kez Adrie Bogers'e emanet edildi. Bogers, Ferdi'ye dinamizm kattı. Onu süratli, çalım atan, ceza sahasına sokulan bir 10 numaraya dönüştürdü. Neredeyse tamamı 4-2-3-1 sisteminin forvet arkasında konumlandırılan 39 maçta oynadı. 8 gol, 13 asistle takımını yükselme playofflarına taşıdı ve Türk pasaportu olan Ferdi radara girmeye başladı. Temmuz 2018. İtalya'da Sardunya adasında iki adam asırlık camianın geleceğini konuşuyor. Masada genç bir çocuğun ismi var. Ferdi Kadıoğlu. İtalya'nın Sardunya adasına gidip Philip Koku'yla masaya oturduğumuz zaman dedim ki NEC'te oynayan böyle bir Türk çocuğumuz var. Ne düşünüyorsun dedim. O zaman 17 yaşındaydı Ferdi. Çok iyi olur, ben de biliyorum dedi. O zaman sanki Philip Koku'nun transferi gibi görülmüştü ama 3 Haziran 2018'de Fenerbahçe'de Ali Koç, uzun soluklu Aziz Yıldırım döneminin ardından başkanlığa seçildi. Fransız Damien Comolli sportif direktörlükle görevlendirildi. Ali Koç'un ilk teknik direktörü Philip Koku, ilk transferi Ferdi Kadıoğlu olacaktı. Hollanda ekibine 18 yaşındaki Ferdi'nin transferi için 1,4 milyon euro ödendi. 26 milyon euro harcanan yaz döneminde taraftar yıldız transferi istiyordu. Ferdi'nin ismi o günlerde satır aralarında kaldı. First of all, I just would like to remind everybody that we've signed 3 players already. And they are 3 very good players. They are some of the most talented players in Turkey, some of the most talented young players in Europe as far as Ferdi is concerned, because he played in Europe. İlk sezon Süper Lig'de hiç oynamadı. 15 maç yedek kulübesinde şans gelmesini bekledi. Ne Ferdi'yi takip edip beğendiğini söyleyen Koku, ne de 9 maç görevi devralan Hollandalı Erwin Koeman Ferdi'ye forma verdi. 6 yıldır devam eden Sarı Lacivert serüvene Türkiye Kupası'nda 5-2 kazanılan Giresunspor maçının 77. dakikasında Ersun Yanal tarafından Mehmet Ekici yerine sahaya sürülerek başladı. Ferdi yaz dönemini çalışarak geçirdi ve Ersun Yanal'ı A takım oyuncusu olduğuna ikna etti. Sezonun ilk maçında Gaziantep Futbol Kulübü karşısında Kruse'nin asistiyle Türkiye'deki ilk golünü kaydetti. Sezon boyu ileri uçta rotasyonun bir parçası oldu. Taraftar Ferdi'nin işine odaklı, mücadeleci ve sürekli hareketli oyunundan daha o günlerde ışığı görmeye başlamış ve forma giymediği günler tepki gösterir olmuştu. Ferdi çok yetenekli bir oyuncu. Taraftarın da
çok büyük teveccüh gösterdiği bir oyuncu. Bu tarz oyuncuları çok fazla oynatıp kaybetmek de var. Hocamız bu anlamda tecrübeli birisi. Kendisi bizden daha iyi biliyordur mutlaka Ferdi'ye ne zaman süre verip vermeyeceğini, ama inşallah Fenerbahçe önümüzdeki senelere çok daha önemli bir yıldız olarak ortaya çıkar. Ferdi'yi genç oyuncu, ben geldiğimde Ferdi'yi kimse kullanmamıştı. Kadroya bile almamışlardı. Ama şimdi beni suçluyorlar Ferdi niye oynamıyor diye. Ya ben oynatıyorum. Bir başkası yok yani. Çocuk daha kadroya girmiyordu. İlk defa da Giresun'da ben oynattım. 32 maçta süre aldı. Azımsanamayacak 6 gol 5 asistle istatistik kağıdını doldurdu. 14 maç sol, 14 maç sağ kanat, 3 maç 10 numarada oynadı. Ve bana göre en önemlisi, bir maç sadece 7 dakika sol bek oynadı. Yeni Malatyaspor maçında 83'te takımda o gün yedeği olmayan Hasan Ali'nin yerine ilk kez sol bek olarak sahaya sürüldü Ferdi. 90+6'da soldan çıkıp yaptığı asistle Fenerbahçe maçı 3-2 kazandıran golü hazırladı. 21 yaşına gelen Ferdi, Fenerbahçe'nin sorunlarla boğuştuğu bir sezonda Ersun Yanal ve Zeki Murat Göle sonrası Tahir Karapınar ve Erol Bulut'la çalıştı. Bir var bir yok, bir yedek bir 11 derken 30 maçta bir gol 4 asist gibi parlak olmayan bir yıl tamamladı. Ve kariyerine dokunan o adamla tanıştı. Vitor Pereira. At the moment, I play in this position because we have a new formation. The new coach put me in this position. We are working to do it better every time, and at the moment I feel comfortable there. I think I'm doing a good job in this moment, and we try to do it better every time. So I don't know, I will play where the coach put me. İkinci Pereira döneminin en büyük artısıydı Ferdi. Vitoro'nun saha içindeki dirençli duruşuna defansif dokunuşlar yaptı. Hem de bunu dribling ve koşu alanındaki özgürlüğünü daraltmadan hayata geçirdi. Yıllarca 10 numara, kanat hatta forvet olarak görev alan Ferdi'den modern futbolda fark yaratan bir bek çıkardı. Ferdi'nin sol bekten ikinci bir kanat gibi içe yaptığı dribling, sol açıktaki oyuncunun geniş alan bulmasını sağlıyor, rakip sağ bekler Ferdi'yi savunmak için desteğe gelip arkada boşluk bırakıyor ve ön alan savunma düzenleri birdenbire bozuluyordu. Bu sistemin bir yan etkisi olmalıydı. Savunma. Kariyeri boyunca ileride oynamış bir oyuncu, sol bekte hücumcu, bindirmeleriyle öne çıkacaktı ama savunmayı da öğrenmesi gerekiyordu. Pereira ve ekibi Ferdi'yi ince ince işledi. Top ayağındayken boş bırakılmaması gereken, top rakipteyken kolay kolay üzerine gidilemeyecek bir oyuncu oldu. Yes, this year I played in a lot of positions, but for me it doesn't matter where I play. The coach gives me a lot of confidence and freedom wherever I play, so I can do my thing also on the right back, left wing or right wing, it doesn't matter. It gives me freedom to do my dribbling, my actions, so it doesn't matter for me. Ferdi U16'dan U21'e kadar tüm Hollanda alt yaş milli takımlarında oynadı. İsviçre çakısı misali ne görev verilirse yapan, her mevkide başarılı olan bu genç için artık bir karar vakti gelmişti. Türkiye, Hollanda ve Kanada A milli takımlarından resmi teklif aldı. Ay Yıldız'da karar kıldı. Kim geldiyse görev verdi Ferdi'ye. Profesyonelliği, rakipleriyle seviyeli iletişimi, mücadelesi, kız arkadaşı Sera'yla düzenli hayatıyla daha 24'ünde örnek bir sporcuya dönüştü. Jorge Jesus döneminde çoğunluklu olarak sağ bek oynadı. İsmail Kartal, Osayi'yi ise Ferdi'yi sol beke entegre ederek son pozisyonda kalıcı hale getirdi. Süper Lig, Avrupa Ligi derken Ferdi şöhretini günden güne yaymaya başladı. Sıra dünya sahnesine. Euro 2024'e geldi. Gürcistan, Portekiz, Çekya, Avusturya, Hollanda. Tüm maçların tamamında oynadı Ferdi. Karşısında kim gelirse sahayı ona dar etti. Avusturya maçında rakibin ön alan baskı ayağı Romano Schmidt'in ayarlarını bozdu. Avrupa devleri scoutlarını peş peşe Ferdi için görevlendirdi. Şimdilerde Ferdi için Fenerbahçe'nin kapısı Süper Lig bonservis rekorunu kıracak tekliflerle aşındırılıyor. Transfer ücreti için konuşulan rakam 35 milyon euro. 18 yaşında sakalları daha çıkmamış bir çocuk olarak İstanbul'a adım atan Ferdi, artık çalışma, pes etmeme, profesyonellik ve azimle dünya devlerinin peşinden koşacağı bir yıldıza nasıl dönüşüleceğinin en güzel örneği.